Meic kaguayna ta mi tuang channel khou riulou de re, asei hei meic kaguayna latest release of Milay Kuzuri tuang lu hei aniu kaguayna mata khat kathai cham khou khatni tabui zaeng khou rui kamei hilou tuang ramh ge thei, tabui rui drive swlouna mi tuang lu hei kamei suanlou tuang twmei lam ta, meic guayna zauc chamlou khou. Welcome back again. Kumna riulou dam tuang the. Tau hei tuang lu hei meic guayna ruina zauc ni zauc taulouna bam the, kumna response ni gay hang ani kumna guanglouna bam the. Nang rui kasiamh ni the twna lou khou ta rui twna tau release swlou tangmei ganv khou tabui tuang feelings ni, tabui tuang feel sw bo twna tina rai salou khou. Hei project a, bui sa khana thuksimei akhat sw dat re akhang ning bam dei dei nga kumna meic lung thu, meic lung khou nai bammei lat ta sa thuak tu patlou kanmei kummei hei release swmei ani kumna zu zu hei. Lyrics hi bam khou tei lena release sw dammei tuang response pang tu khou ni kum ge tha, editing video kaniw lou dat tang a, hei tuang full production swna padatmei tei le mi tuang expectation le cham ni kum bo. Khe, ai ningmei a, resource le aniu tuang environment ni khwan he plus budget ni kadai swna. Atra ni khwan he, music video lam ta kasek salou ni atuang lu hei Kuni Kuni a, I feel like Kuni Kuni is eight, audio ni is 80 times better than the video. Bro, shout out to Inua kamei ra katuang level best khou, Tamenglong tuang level best khou kamei kasiamhlou de he. Hei ru ku da ngam lak khe na ning e. Tiki aniu tuang resources plus background, aniu tuang environment plus budget ruina ni tiku da ngam limit tinailou tuang na kapaeng kazaeng heng sw ta re tha kabam ni hawai ma ra ma tu puang e kini. Kumna Tamenglong level khou ho kum pian he twna san ni he da. Tiki I still feel like the song is 80 times better than the video ni. Video ru, bui sa khana project sw pamei ta 20% dauna sw pat re na ning e. Nang ruina kasiamhloumei tei le na nang tuang vision ta guang tak mak mak ho nai bam khou hei mi aniu zauc dam ngang ho nang tuang lu rui kadai swna video ru portray swmei thiak tei le ta ho kum kabam le ni cha ta cha da si de twm ta ni. Kumna hei lu hymei a nang tuang personal experience mi hei, aniu rui karam ra ni de mansei rui sa bam ni twmei biak mai twn ni. Kumna hard work sw hakmei tuang kummei biak mai twn khatni mansei pang ni kumna sa guang chang bammei kummei ni personally experience swmei kumna king palou e mi hei. Generally nkhatni karam bammei ta ho kumna sa guang bam khang he rap nge ta ni society rui kum expect bam khang he twna ning a, kum guayna khang hylou tw ni kumna personally nang rui experience chakmei ta hylou tw ni twmei. Kanei nai de he da, na ling za ta ni. Sam kiu atuang bros pang artist, Tamenglong artist tu ta mei pam kum gay ra de he. Kumna lu kathan siam the damei zau thay makmei bam sini. Bui sa khana same bui same part khou ta bam ni hi ki twm khou ta kum kariuna kumna duang dat ni duang dat he. Kum nganv khou ta artist akhat ruina feel, lou tawmei pressure pang ta ni aniu ni, artist khat sw tim khou sam kiu thiam bam sini ni. Kumna feel sw na kaniw ra feel sw bam ta aniu ni feel sw guang khatni gian to tw na ni kum zaeng ra. Hei tuang struggle lam ta akhang atuang pari gay heng hot he da ki ai ni thay he. Kaniw ni kum feel sw bang khwan e twmei ni. Ma guayna ni lou taw kan khang kum hi tuang he. Kumna taw na tuang lu ta, lyrics pang ni breakdown sw khou kumna video, music video ni kasa kum kai khou. Nang ruina nang kai ling he kumna nang pui ling he na ni video parai ling ta ni kum intro tiilou e. Hei ta ho bui rui draw swlouna twm kiu kalingmei swna ni hei ta lialou ni twm ta ho bui tuang. Hei ta, ai, kumna social media khou arana ni kakhan pat de, mansei ni salou de. Artist akhat sw e ta ho katina, mi lun ni kasiamh mak ni doi, mei gun tabui khou na social media kani khou flashy sw mak na hawai mak ni doi, lu swan dat, rap swan dat dia ram dia twm nga khou. Oh, kum ning e na ai kaganv gaymei kum guang sw e flashy swmei, bui sa khana jewelleries, hairstyle, dressing khou ni katina gut ni mak the de, gut ho gut ngam mak ge, budget, financially stable sw mak ning e cho. Tiki ai se daw a hei Kuni Kuni kum hi guang damei lung khou a ramh khat feel sw tuang. Bui sa khana kum e tuang dressy flashy thiak ta sw ta kan e ta ai ramh hei na, hei ta ai ramh ge na, ai ramh mak ta kahaw lou kanmei suang. Aling ta kahaw lou, kahaw lou ta kahaw tuang. Kumna akai ling ramh mak ta or mei ho si hak bam ki social media khou sign sw bam twmei ta ni, aliau dat ni kum zaeng khou rui. Ai kum bam de thaylou kan diu. Kumna ai kum bammei lungc khou ai sina kai phou triu riu khou lungc bam sini, ata zialou ni mak zialou kan ni diki. Ai atuang kaling self ta zialou ta kahawna ni, lian pat tuang e. Hei tuang part ta mpeyna kha, gay hakmei ni kumna convincing swmei. Kalam ho gay hakmei aniu rui na, showcase swlouna, 100% zian bam sung si 20% na si aniu tuang authentic swmei ta zian kanmei rui na aniu khang satisfaction phangmei ta ni. Mpeyna kha thuanc ku the. Kumna ta, liap bam ni speed 130 na kumna tuang part sini nai kum ganv khou ha. Aniu normal mei bang gin tha ni nai. Tina kha breakdown swlou po. Rena na lung ong khwan ne, thai e panty hei chiu mak ge, nungaina lung khang tammei, nai khat tu suai mana pang ne, panty ban nam de panty, suai mak ge niu ni ku ni, liap bam e speed 130. Ta banthi ban nam de panty sam ta ni kachang thai tuang movie khat na kum e khou tu rui ni inspire sw he. Kaling ning dui tuang ni. Kumna, experience, bui sa khana pari ni chu taw gay e, banthi ban nam pari a sam kiu. Aniu khou na rap makmei bai heng ni. Kumna possible sw de twmei ta ni. Kumna, liap, banthi ban nam de panty, suai mak ge niu ni ku ni, nangniw ni ku bam de, aniu ta zauc kai bam e, aniu sam kiu bui sa khana. Ku dat rap ni de, ku dat rap ni de aniu ni. Karamhmei, karamhmei tuang process ta de da, liap bam e, liap bam e sam ho, thau wang ta de da. Speed 130 kani ta ha, rhyme sw da khang ni, ku ni, ku ni, speed 130 ni, rhyme sw da khang sa ne. Speed zan ta re na, speed 130. Ram, 130 kilometer per hour ni line na khang ni sa hai ta de. Mpeyna kha thuanc ku the kumna, twm kiu aniu, rhyme sw da khang hei na pang pang lou ni nuh gina kum. Kummei tuang creative process khou bam ta ni, kakhan thut sina ho, khatni efforts, mentally ni gut lou gay sina ho ni kum swlou ta ni kumna appreciate lou ni. Nang tuang lyrics pang a challenging mansei ganv khat rui na feedback buni, kumna aniu ta lou kaimei na buni, aniu ta kum saloumei kummei tia, aniu ni, aniu tuang result rui na show swlou dat puni de twm tuang biak tuang gaymei na, rukmei khat hei kai de rui na. Mit ki, last part ke dam twn ho English twn rui ni kumna hilou de re, kumna tin kha positive lights mei na ni kumna hilou de tuang ni. Hei ho kummei tuang. Talk like, hey, I'm on my grind, I want my diamond, earning my dime, cooking and shining, see you all time, all of the time, like I'm on my prime, yo, really about to shine, yo, naga about to shine, yo, mission is to bind up, family and dine, yo, nungaimei life khou, nungaina vibe swna suaihiam ta chakna, thon thai na. Bui sa khana rapper sw tim ha. Katinna, flex sw rap maning hela, hei ta flex sw rap mak ge. Ki flex rui na ni king bam khwan e. Or bui sa khana, meic rana mei ta sapuan mai za ta rapper the ta ni. Kumna khwan e na ning e, I'm on my grind, I want my diamond. Ai taanv bam ni he. Taloumei phi guang ho, ti ho. Earning my dime, cooking and shining, G O all time twna. Cooking and shining sa ma, taanv ni taanv bam he. Gaanv ni gaanv bam e. Hei ta ha katinna ego talk gut ma he rapper, as a rapper ni. Ma gut tina he. Kumna G O all time, all of the time, G O A T, G O all time twmei, G O A T, goat ta ta. Rana. Tina egoistic sw ma khwan he ki rapper zai na tim hani kum kum ni na khwan he na muayna king lou ra ho simei zai hang makmei ni. Hei kiu ho kam ge da ntum kiu. Aniu rana, aniu ramei a, aniu rana aniu ta tining kaimei. Mpeyna kha nai na ni kum gang kha na aniu rui na achieve sw ngam makmei si aniu, ngam cham hi da kum hi da twmei gay na ni. Kum ta ni aniu positive na hilou ti mo ma ni lala mak ni nap na gin na ning e. Lyrics khat ni kumna salou ni e, kaniw rui malana, sauna, kiuna, rauna, nui bam e. Hei kummei lada, kum bam khang hei twna lau tuang ni, kum athan nang ta ni saguan chakmei nai na ni, kum lau tuang ni twm tak sa salou po. Kaniw rui malana sauna kiuna rauna nui bam e. Ai rui na mik tui talan tui zai tui luangna tan bam e. Niw tho cham mak ge, thek mana. Aniu, pari swna chu de, pari swna chu khou ni nai. Pari swna ra de, hei da gaymei chumei a. As milai ni kum, milai ni kum. Hei khou ta chu chui, khou ta hon kum, milai ni kum de ki kum ra ma. Ram, lu khat na tan he na, lu thum padeih na pai he na, pheu e, ngang e. Ram, sa kang kumna, artist ho, artist e ta ho, katinna bai ma khang ni sw ni de na, aniu karapmei ganv khou a. Lu khat na pai he na, kum ne, kum ne. Aniu unfollow, following reu khang swmei ganv khou na sini, sa. Malona, bui sa khana, Tamenglong lu king bang khang me, Tamenglong artist lu king bang khang me, lou wai e, rap me, rap me. Kum malona, sam kiu, Kummei pang ta ra de hena malana, sauna kaniw si ha sw mak khe ki. Aniu lou tawmei ta hena, kum bam khang sw hena si, sam ki, aniu, as, uai khang kummei ta uai pun sw ka. Na aniu sw bam khou ta, kaniw ra malalouna, kum tabui khang e na, aniu tuang lu, kaniw kingzihmei na ram ngam ramei king bam ta sini sa bammei nai na si. Ntim ho, ai pian mak mak na, kaniw ra malana sauna kiauna rauna nui bammei. Pian mak ge, tiki, taanv mak tha nuh mak ke, ai uai nimei twna taanv bammei. Ai rui na mikdui talan dui zei dui luangna taanv bammei. Ai ta kabiu ho kabiuna taanv bam di na ni. Ai ta kabiumei chaeng ta, lungning bak khak de ram de na kaniw ho, lu khou hi da nuh mak ni. Sa ki talan dui zai heng, zai heng ni. Kum ti guatlou da na hilou tuang e. Oh, okay, guys. Kumlana aniu ta, taw sa kum kumna directly sauna sa bam mak si, aniu ta kabiumei lat ta tha ho sau bam song si ni sw ra. Sw e, sw. Sw hak de. Okay, mpeyna khat thun ku e hei. Artist pang khatni the kumlana baihmei kamei field tina baihmei na khatni creative line art biak tun kum gut bam pang ho ni, mbu na ni kumna relate sw pung the twmei ni lum e. Kumna taw sa dana aniu lu patna bammei hei aniu ho full time musicians, full time artist, full time content creator, aram khou swna ho sw ngam mak khe na ni, kum ganv khou a, nang tuang lu ha, mansei ruina producer na produce bam tuang ni kumna nang ruina financially guay ta pat bam tuang ni. Project tatmei a, kumna financially mei rana kum handle sa ra de he. Sponsor ram sar ni khou hommei ni, kum phu ni phu pangam mak. Khatni sponsor sw khang ni si twna de na ning e. Kalam ki ho, ai nang khang sponsor swlou pun he. What do I get in return twmei ganv khou aniu thiammei thei layna, listener raumei thei, mansei raumei thei layna, kaniw khang, kaniw tiiloumei khang suang tiibu ta khang, or kaniw tiiloumei na sini tii khang da ngam mak ge na ci. Kum ganv khou ta lung gay chingkhiu lang kani ta ho, kum kha ta bam ni kai pla ge ki, kaniw khang ni ramh mak da lang ta ho, sui, nang khang sui, nang khang sui, nang lu siam hon, sui hon, tu bang khang ni si ni, sa ni, kum aniu earn swmei ta rau ma, tim hon ni, sponsor ni phu si na si. Kumlana, mei rui kahaw hakmei sw nimei, ai passionate ma khat nai, akhang sian ti o, tu nimei kumhmei ni, kum simei tuang khat ni. Scam lui dam mai, daylight scam, daylight robbery sa kan ni. Kumna dam hei na si, atuang lu siam ni, sian naimei twmei ho. Si, si mai tuang ni. Hei kum tuang challenges kaguay ni ta ni, meic guayna rui ni thaylou, khatni ni, kumna ni gay ran pung e khatni, taw, personally, obviously, nang tuang channel khou nung nang zat ni, lu patlou nang zat ni gay hei tuang channel khatni kulouna bam de, kum bam sini na ho, aniu rui na tina sini prospect ta dam na pare ta ho, as a whole ni Tamenglong Rongmei, Zeliangrong tuang singer khatni ni tuang lu tuang industry ta ho, katuang katuang genre khou ta tidai patna bam tuang dina ni, kummei biak tuang ni kakhatlouna, thow kupmei, lungning daihmei khatni ni artist nunc ta support swlou nimei ni, artist nunc na ram khou na youths pang tuang passion khou ni involve swloumei khatni support swloumei swna kummei tuang opportunity guangmei ganv khou ni laatowlou thani gay ran ranmei ni mbuna khatni katupmei ni pangam pung e twmei ta ni tina khatni kum sa tawlou nimei tuang the. Rappers kummei ram ta niw tuang genre kaniw khou sw e tu ho tina kha, heavy niw ni sw kumna sw gaymei na ni hei lu ta na particular swmei tuang ram mak ma. Mi tiki hei lu khou swna ho, hym khang rui ai swan bam ni twmei a. Tina kha gospel mei na kumna chulou direct mi tin tuang idea swna ho tabui kum bo twmei ta ni hei lai. Aniu lat khat sini laa lage, kahym khang rui ai swan bam ne, lungning thiam kaimei. Ai a gospel swan kani hei na ni, kum dinglou tuang ni cho. Hei ganv khou ta, hei lu a gospel rui na ha king pap lak khe gaymei ho. Tiki, buisa khou na motivational khou ta, or message tiipat khang sw bam khou ta, Ravguangc tuang lat ni, lou ni tuang. Hei sw bammei guay a kahym khang de. Ai hei sw lana, ai kauh khou e tha, ai dai pat re tha. Ravguangc hym khang de. Kalat dinc ne, every chance I get ni. Kum dinc tan bam khang ho, preacher kum ho ram khe, buisa khou na, biu ni biu mak khe, kum preach sw bam khang ho, tiki, buisa khou na, Ravguangc bam e, ata zay thaulou e, Ravguangc ata tiibou kailou mak ge. Buisa khou na, kum ganv khou khalou e, kum ganv, kum ganv. Chance lou nimei ta ni, hei ta, kahym khang rui, dai pat ni, rang kha bam ni ni, kum ne na, Ravguangc hym khang rui. Tu tuang e, Ravguangc zanc khou palou tim ngai. Ravguangc twm ta lou tim ngai, kahym twm ta ni. Okay, mpeyna thun ku e kumna, kalam ho, nang tuang audience pang kummei ti hei, Maguay ni ni king a bam de kummei tiki ho hei younger generation mai mei kumna rui na quote sw, king gaymei zaeng rui na ni. Kummei tuang message tei ni kaniw ni through your song, through your types of songs, kum khou rui the ni kaniw khou ni penetrate sw gay ran tuang e twmei nunc hei sermon kingmei sw ni. Mpeyna thuanc ku e kumna ning thuk nga kum swlou bammei khang ta ni. Hei lu kasiamhmei a bui sandaw la bo. First day of writing hi patlou rap tu nungc khou rui thauna music videos kasiam lun phou. Hei a 2023 kum heng ra khou di doi siamhmei a. Aniu kuku anei, kuku katuang dukan laalou e. Tamenglong khou ni 2023 khou. Kata kuku anei ni lu khou siam zau khou na, hei tuang lu beat pat patna anei kange na, kaniw rui sa e, ai rui sw bammei, gang mak ge. Ning nga kum sw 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 bam de ki. Kuku nuh ni kum e doi na, ai, kaniw rui sa e, ai rui sw bammei, guay khat chi gang ma. Ai rui sa e, ai thu lwm e, ai kathai la tu ne, twmei a zaeng zaeng hi pa he. Ai kum vibe sw bam na. Kumna kuku sw lou khou, sw lou khou, hei lu sw lou khou, tu tiki kamei ni, ku ni, ku ni ai, the na si. Oi, catchy sw he, catchy sw he. Sw pat ro, sw pat ro, sw pat ro na. Ku ni, ku ni ai, kaumei khou kiu twmei a kuku rui hiloumei e. Kuku tuang tune ni e. Kumna kakhang 100% credit ti de hei ta ho ni. Kumna chano kan rap tu tuang hei khou tu ra, hei tuang chorus ra ai kaheu rap si. Kumna sw lou khou na, kum tawn ta tawn guang tuang hei kumna, anei a, kuku a, Imphal ta dat kan, a, Tamenglong khou bam tum ganv khou break saeng hak nai ni. Hi ni hi mak khe, kata ni hi a sa hei, kamei ni busy sw he. Ta ai ni sa tan tan bang ta ai ni busy sw dat na. Kumna ki kuku a nang mak khe sa na ni. Ai ra feel sw dat tuang hei first verse ta kaling khou kuku tuang e na. Ai ra hi kai dat na kumna this year ra. Release sw dat rap tu tuang he. Okay. Right time ni na khang he, kumna ni lwm the. Ta kuku ta ni mention swlou kan e, kumlana nang tuang lu khou a, kamei singer swna ho involve lou mak khe, mi ti music videos khou ta kazauh tu tuang. Kumlana hei music videos ta zauh dre, thani artist pa ni kasa kumna ni video khou ta kum kai dre. Hei ho, chumna friend circle na kailou tuang ni tabui tuang kummei nai bo, any deep reasons? Kala ta sa kang kumna, lu swan kan e ta kum duang he. Hi ai duang chuimei lang ho ning hela hei ta ni. Ma, baihmei ta ni tikai ni de tiki video lu ta dui ma tim ha, fit chum khe na. Kumna, kala sa kang kumna artist pang tuang face swmei lam ning so. Artist pang ra pressure, challenges face swmei lam ning so. Khou ta kaniw tuang, kaniw ta ni arana ramei kaniw ni de twm ta. Kum ai ni lou ni tuang, kum ngang ta kaniw ta contact sw he. This time please help me with my music video twna kuku ni Imphal hang ra ho sam guang tuang ni da. Kumna gay na ga kaniw ta ni lou khang sw tuang hei ki kamei ni karana bam dung an hei ni kumna video sini namloumei mei nga. Sa ma kan tuang he. Oh, okay. Mpeyna thuanc ku e kumna. Guayna collaborative spirit. Ta ho aniu, ku khang tuang lu kumna ni, ku ni, ku ni kumna. Ma ku khi khi na bam zau na kha kha tuang support de ni, cooperation ni, kha tuang project ni, project ni, niw ngam lung khou support swlou khou ni, tege na e twm ta ni kumna. Sa taw lou da ni the kumna zauh lou na bam gay mei guay ta ni thuanc ku lou ni e. Nang tuang lu king rap twm nganv khou mansei pang rui na bui biak twn feel swlou kam ta la ni bo. Khatni ramh gay tu tha, why should people listen to your songs ni hei lu a? Hei lu a king rap twmei ganv khou, kuni kuni ni, especially kuni kuni a kingmei ganv khou, motivate swmei ta, kaniw motivate swmei ta kahaw e. Comments ni gaymei azuh ni, supports azuh ni kumna laa taw bam he through online, offline khou. Makhou nang ta supports lana bammei, nang ta fans nunc khang bui message sa la ni bo. Thuanc ku he, twmei dam nai. Sidau kadat datna, meic changmei si, sidau kumna alau pang tuang new modern music aniu taanv bammei lungc khou a, alau pang tuang comment ra gay na tiki. Hei kuni kuni tuang khou a, alau ni guang, kandauh ni guang, twmei lungc khou kandauh meic changmei si kum, great going kaniw tuang panty khou nungai si bam pang sini, DM khou ni, DM khou, comment khou sini ramh nga, DM khou kumna sa chui he ramh he. Aniu ta, bui sa khou na encourage sw hak hakloumei lat pang drop lou gay e sentence dang dang ni. Neihla hak e. Mpeyna kha thuanc ku the kumna tuang response gaymei ni kumna laa taw lana bammei khang ta ni. Hei tuang project khou howmei how makmei nang rui na, hei tuang project khou kazauhlou kanmei pang ta ni ni. Kumna, kaniw ta ni shout out loumei suzut khatni support lou pang kum ta ni mei guay khang share lou ni kha. Hei project khou a, cloud sa kan hei kuku nai ra hi the tuang e, kuku tuang chorus tangkhay a, kuni kuni ai hei ta sin he, kuku ta daina thungc ku he, hei tuang lu khou ai pian e, akhang ni. Zu zu e. Cloud sa kan kumna mei ngaeng khou, sa pat ni, sa pat lak tu bammei dum ta tipat kanmei kum hina, kum tim khou kuku ra ni, ti uai lou tuang ning cho ni ku ni ku ni ai ta ni a pian hak gina. Kuku ta dai na chung ku he. Plus gai naga aniu recording sw cham ta re. Khou ta adlibs kaniw kum hallelujah na kaniw kau lou tuang e ki adlibs ta lou tang tim nga he. Kum ta thiu energy ti o, ramo, ramo, katuang project ramei ki akhang suang ning thuk ran ne. Gai naga ra ni, tau mu hei di doi, hei di doi. Ai every mastering lu a, hei nup ni ha, hei nup ni ha, hei nup ni ha, ru bu thau bam ta, gai naga sen chu pri na. Ta hei nup ro pa he, nup ro pa he kamei ra ni, kalungning gut ran na kasiam lou e, idea ni pai na ti lou e. Gai ta ni dai na thungc ku the, ma ding ni he, ding, video kazauh kham ni he doi, rap ni he doi, tu maganv khou. Video kai loumei na rap nga, refreshment ngan na, kamei lou lou na. Ai simian tan ta ma ning cho. Khou ta worker ling pang khang ta ni kamei refreshment ni lou lou, khat ni kumna camera how duang lou, tabui lou, tabui lou, kum physical activities nai pang ta ni kumna ding ni sw duang chui hak lou ding he, lat kachu loumei rapmei ni, ding nang ta ni dai na thungc ku he, kumna tan tan bam pang ta ai disturb kasak sw kan he, pang ta ni aman he, ki nang ni pan ni video hei uai tuang he, ni ta ni thungc ku the, khat ni workshop heng bam pang ta ni thungc ku the, khat ni sir Jackie ta ni khwan he ni, oil pump tuang ta hei ta ni aniu nian si na kai he bang ngam he ki call sw dat sw dat nsai kanei kan thum ra call sw na ti uai lou tuang e, hei ta ni sir ta ni dai na thungc ku the, kumna bro kai singlung ta ni nang mak ni katinna lou kham ni e twmei ganv khou nuh lou mak khang ta ni dai na thungc ku the, kumna siam khwan tuang family ta ni family pat lou kham ho. Family tuang lu de hei ho, sam ki ti kaduai guang nimei lu de twmei ganv khou ta kakai tuang family ni pat lou e, hei ta ni thungc ku the, kumna Once Restaurant, Once Restaurant ra ni nuh lou e, kakai tuang terrace ta sin khang, khat ni furniture sin khang, hei ta ni thungc ku the. Kumna Satya ta ni last hour kha kau tuang, hei Satya ta how khwan e, music video khwan ni. Hei ta ni kamei ni patna music video katinna kazauh lou kham o twmei ganv khou ta patna kazauh loumei na rap nga tumei zangmei du da. Aniu ganv sw tang thay makmei puat ta ni sw chuina swlou mei khang ta thungc ku e. Kumna sim sim ni Imphal hing ra Tamenglong guang tang ding e. Kumna guang tangmei tuang advantage ta lou na hei lu a luai khang luai khang luai khang tak kai tuang e na ni. Kumna ti luai lou khang ta ni thungc ku the, hei na rap nga video nam chat cham lou, video khou bam cham lou ni, hei ta ni thungc ku e. Kumna WP Studio ta ni dai na thungc ku tuang the, kaniw tuang studio khou ta recording ni swlou e. Khat ni video ni lou ta re sim sim nai tuang sin ta ni. Kumna hei ra bam ni sa ni sa tang makmei ni azuh na kan tan he, every little details ta ai charinna thungc ku bam de twmei ta ti thay lou ni e. Ai hei tuang project ai pian ni pian hak de. Kumna uaimei ni nangniw pan re, kumna apui ta ni charinna dai na thungc ku he, kamei ra ni e kum ta tabui khang chu rang chu sadau meipui tana thay makmei azuh ni nai bammei khwan ni chu e, how ni how ra be, kumna support sw ran lou bammei ni nai bam de ni. Bang ta ni thungc ku e, khat ni apui how kumlou mak ding e, tham kiu thinglou mak ding e, nai diu nam kham khou mi twmei ganv khou ta nui rim rim ma swlou ning e, hei ta ni thungc ku hak the, kumna sis ta ni thungc ku hak the, mi tuang lyrics breakdown swloumei rui na mansei king a chumna lu de twmei nga, hei tuang video khou rui ni, o kum tuang e la twmei ta ni thay patmei sw kan di ho. Thungc ku hak ning he. Mak guay ta thungc ku hei kazauhmei khou, kazauhloumei guay ta ni. Mpeyna khat thungc ku the, kumna hei aniu tuang main goal ni he ni lyrics ta mbuna thayna kaniw khatni resonate swna encourage swm tei la taw kani ho twmei ta ni overall khou ho. Mi tu tha, taw aniu YouTube khou available swna bam the, kumna last na tabui tabui tuang platform sw na hei lu e king cham nu bo twmei share sa. YouTube khou available sw he, kumna major streaming platforms kum gay mak khou kum tipa hei na ning e. Ai TuneCore khou rui upload swmei ta ni. Kumna platform gay mak khou kum tipa khang swlou di hei na. Hei ta Apple Music le Spotify na sin tina ni. Ki baihmei Saavana tw ni. Kum kummei, kum pang ta ni, kum phang ngai de. So, okay, thank you. Tho nai tuang luai kaimei swna any upcoming projects kummei nai tha share khat highlight. Upcoming project ka 100 Times twmei a release sw dat khang sw bam e. Season guang na mak khou ni, off season khou. Kumna muayna support swlou pu ho. Hei a next level project puang e twna lwm e. Visual ni ni. Kumna karam bam e, tei muayna khwanlou, support sw chuina swlou pu ho twmei ta sa kaluailou da ni e. Question khat na thalou ni twm. Hei 100 Times a kumna kaganv hei di la sa. Nai twna kha interaction ta release sw zay na bam di na ni. Hei, maguayna nang khat twna hei, part lou khang sw twna hei, sam kia, arana lou rap twna, release sw rap twm khang sw ho. Bro, Entity Records za heng rui ni, ta Sim Sim Music za heng rui ni, plus ka bro ni. Hei tuang bro za heng rui ni, za heng rui ni, maguayna tuang taanv ta. Sam kia, Ice Kid tuang last project ni ning zo, kum tim ho. Bui sa khou na, maguayna guang kariuna swmei ta ni kaheu ni, ani kumna. Sam kiu, maguayna ho nang mak khe na kaganv khat na khou ni, kum tim ho maguayna khang chanamei ganv ta ni phuna sw bam twna hei. Okay. Next khou ho, hei tuang lu ta, hei tuang lu khang ta za rui mi tap sw tamei sw kan ni ho ni project ni successful swmei sw kan ni thu. Kumna, ta, nai, thalou tha gay ni ni na pung hei mi ti hei first time sw na di na kha. Makhang, bui sw tha gay mi sw ni thai tang cham ngam na hei mi ki lui kai mi sw na any closing line na rui salou ni na tha ni. Ku kho, ku kho. Hei ta ra de hei sa maguayna, let's be real ni. Authentic swna bam khou, hei ni sa, salou ra kum hei da. Ani karam bam e, maguayna karam khou. Kumna kakhemei, kakhemei, aniu tuang kakhemei version ta kan zuang kalingmei version ta zianlou mei rau gay e, twm ta ni salou da ni e, kumna kaling ni sw bam khou, kaling ni sw bam gay e, ta na thungc ku e, ani karam bam e, kumna maguayna ku lou khou. Okay. Yeah. Peyna kha thungc ku the, kumna message ni sa chuina salou the. Kumna, zauclouna bam gay mei guay ta ni thungc ku e, aniu lu khat hei, king gay the twna kingmei na ramhmei, hi paloumei ta nthukna, hiloumei kaganv gutna, hiloumei zarna. Tina si breakdown swlouna, kaniw tuang inspiration khatni nangniw tuang, nangniw rui mean swmei ta ni meic guayna thay chamlou khang. Tina si kumna na rui ni kaganv rey palouna share swlou khang ta thungc ku the. Ma sai khang thu mi khou rui ngal la the, next khou rui na aniu king de ncham khou thungc ku the. Kuni kuni ai kamei koki, fang ni fang ni ai.